Assalamualaikum dan selamat datang ke channel saya. Malam ni saya akan berkongsi sedikit tip dan juga tutorial berkenaan dengan quad atau quadcopter. Jadi topik saya untuk malam ni adalah berkenaan dengan motor configuration, susun atur motor untuk quadcopter. Jadi mungkin lebih mudah untuk faham. Jadi topik saya untuk malam ni adalah berkenaan susun atur motor. Bagaimana cara kita orang kata apa bagaimana susunan motor ni untuk sebuah quadcopter tu penting. Jadi pertamanya sepanjang sesi ni saya akan menggunakan perkataan quadcopter atau quad. Boleh juga saya nak gunakan perkataan drone, tapi bagi saya drone tu sedikit kata perkataan drone tu terlalu umum lah selalunya bila orang terbayangkan, bila orang sebut perkataan drone tu orang selalu terbayang benda macam ni macam contohnya macam DJI Mavic ni, sesuatu yang orang kata apa, ataupun macam saya punya Mobila 6 Quad ni, maksudnya sesuatu yang terbang yang ada 4 kipas. Sedangkan orang kata apa, drone tu dia lebih meluas merangkumi pelbagai jenis orang kata apa, sistem boleh terbang. Contohnya ada juga drone yang ada sampai 8 kipas, macam ni DJI Agras yang digunakan untuk pertanian. Ada juga kata apa, drone yang configuration dia macam ni, dia bentuk Y pun ada. Jadi dia tetap ada sampai 6 kipas tapi konfigurasi dia bentuk Y. Jadi topik saya untuk malam ni lebih khusus kepada quad yang menggunakan 4 kipas, dan juga specifically lebih khusus untuk sistem yang menggunakan firmware Betaflight. Yalah, terdapat juga sistem lain macam DJI ada sistem tersendiri, tapi bagi kebanyakan orang kata apa, quad yang saya pakai ataupun banyak juga hobis punya orang kata quadcopter pilot menggunakan sistem contohnya macam Betaflight lah, untuk racing quad, untuk freestyle quad. Jadi saya kata sesuatu yang lebih spesifik untuk Betaflight. Jadi malam ni satu benda yang saya akan berkongsi adalah tutorial berkenaan dengan motor remap. Mungkin saya akan terangkan lebih detail nanti sepanjang video ni apa yang saya akan berkongsi malam ni. Jadi pertamanya mungkin lebih mudah untuk kita faham, mungkin saya akan tunjukkan apakah itu orang kata apa, motor configuration atau susun atur motor untuk quadcopter. Jadi macam saya kata tadi, ini adalah saya punya happy model Mobila 6 quad. Saya juga ada sini saya punya ini yang besar sikit, quad 5 inch quad. Ini saya panggil ni saya punya Tyro line of sight only quad. Ini kata menggunakan propeller 5 inci. Jadi ini pun menggunakan sistem Betaflight. Jadi topik untuk malam ni ialah berkenaan dengan motor configuration. Jadi contohnya lebih mudah lah kalau saya sambungkan dengan saya punya Mobila 6. Jadi okey, dah boleh connect. Jadi motor configuration tu sebenarnya kita bercakap tentang kata apa, kedudukan motor, bagaimana kata motor tu disusun atur pada sesuatu quad tu. Jadi bagi sistem macam Betaflight, saya rasa iNav ataupun Immerflight sama juga. Bagi quad yang berbentuk dipanggil kategori konfigurasi quad X ni, susunan motor dia adalah begini. Motor 1 kat sini, motor 2 kat sini, motor 3 dekat sini, dan motor keempat kat sini. Jadi satu lagi penting nak kena faham, ini kedudukan motor, bukan arah pusingan motor atau kipas. Itu topik lain. Ini memang berkenaan dengan motor configuration sahaja. Jadi kalau saya nak tunjukkan contohnya, sambungkan saya punya bateri ni. Jadi kalau kita pakai kata apa, Betaflight ni, kalau kita pergi dia punya tab bahagian motor,
Okey, jadi macam saya kata tadi, motor 1 kat sini Jadi kalau saya onkan motor 1, nampak tu, ni motor 1, motor 2 kat sini, depan tu, depan kanan, motor 3 belakang belah kiri, ni, kejap, macam tu. Dan juga motor 4, bahagian depan belah kiri. Jadi benda ni susun atur, orang kata apa, motor ni penting untuk quadcopter ni, untuk dia terbang dengan betul. Kalau kita salah susun atur motor ni, boleh menyebabkan quad ni terbang tak betul. Jadi cara orang kata bagaimana kita wirekan orang kata apa, motor ni kepada ESC dan flight controller memainkan peranan yang penting. Jadi untuk supaya anda lebih mudah faham, bagi saya share balik saya punya diagram tadi, kejap. Okey, diagram ni. Jadi kalau kita lihat, inilah standard orang kata apa, cara kita wirekan motor quad kepada ESC, Electronic Speed Controller. Macam saya katakan tadi, biasanya bagi hampir semualah yang setahu saya, 4-in-1 ESC, dia punya orang kata apa tu, cara kita wirekan motor tu memang biasanya macam ni. Maksudnya kalau kita ada flight controller, kita letak dia dalam posisi begini, di mana terminal bateri di bawah macam ni, motor 1 dia akan belah sini, motor kanan, motor 2 kat sini, motor 3 kat sini, motor 4 kat sini. Biasanya pun setengah flight controller dia ada marker M1, maksudnya untuk motor 1, M2 untuk motor 2. Jadi memang standard, kebanyakan flight controller ESC memang configuration macam tu. Macam ni pun biasanya macam tu lah. Kalau saya kata tadi, saya kena pastikan, okey, ni bahagian atas flight controller ni macam ni. Maksudnya kalau ini bateri terminal dia positif belah kiri, ground belah kanan. Jadi motor 1 ni lah pad yang ini, motor 2 sini, motor 3 dan motor 4. Okay, flight controller ni maaf sikit lah, ini ada terbakar dulu sebab saya salah buat wiring. Sebab saya tak pakai smoke stopper. Tak apalah, ini mungkin satu hari nanti saya akan cerita dan share juga tip pasal wiring ESC dan cara-cara mengelakkan letupan kecil beginilah. Jadi macam saya kata tadi, biasanya macam saya punya orang kata apa tu, mobil lastrik saya pun susunan atur dia normal. Kalau dia punya bateri terminal ke bawah macam ni, motor 1, motor 2, motor 3, motor 4. Sama juga kalau saya tengok saya punya Tyro 99 punya line of sight ni, quad ni pun sama. Kalau you boleh zoom in tengok, dia punya ESC kat sini. Jadi dia punya, kalau you boleh tengok lah, tu dia punya terminal kat situ kan. Jadi samalah kat belah bawah. Jadi motor 1 kat sini, motor 2, motor 3, motor 4. Itu kalau kita pasangkan ESC flight controller normal, kebanyakan quad macam ni lah cara kita orang kata pasang ESC dan juga flight controller. Tapi tak semestinya itulah salah satunya cara atau orientasi kita untuk pasang ESC tu. Di sini, ini adalah satu lagi quad saya yang terbaru. Tak adalah kata baru, saya baru siap pasang quadcopter ni dalam 2 minggu lepas lah. Saya dah beli sebenarnya bulan 11 tahun lepas, tapi tak ada masa nak pasang. Baru sempat ada masa untuk pasang 2 minggu lepas. Jadi quad ni sedikit latar belakang lah. Quadcopter ni asalnya saya beli ni memang target saya beli Ishin Tyro 99. Tapi saya tak minat dia punya frame, jadi saya beli frame lain untuk lebih pada freestyle punya quad, low profile punya tu. Jadi orang kata komponen semua daripada Ishin Tyro 99, cuma frame je daripada frame lain saya ambil daripada Ishin X220 HV. Okay, so macam tu, dia masih lagi 5-inch quad. Okay, cuma kalau anda tengok sini, perbezaan dia adalah orientasi ESC dia. Macam saya kata tadi, biasanya kita pasang ESC ni
terminal tu kat belakang quad macam ni lah. Tapi sebab frame ni agak sempit, jadi kalau saya nak pasang ESC tu dengan kata battery terminal tu belah dalam macam ni, saya rasa tak ada ruang untuk saya tarik wire untuk bateri ni melalui belakang. Ada sikit sempit, ruang ni memang sangat-sangat sempit. Satu lagi sebab saya nak kena pasang VTX, saya ada buzzer punya sistem kat sini, jadi orang kata apa, memang sempit sangat. Jadi saya waktu orang kata plan untuk pasang itu, memang saya dah buat decision, okay, tak ada jalan lain, bukan kata jalan, ada jalan, tapi yang terbaik bagi saya rasa saya pusingkan ESC tu begini. Jadi bahagian bateri terminal tu berada di belah kanan quadcopter ni kat sini. Tapi masalah dengan susun atur begini adalah kalau kita pasangkan normal ESC tu secara normal, jadi macam saya kata tadi, kalau bateri terminal kat belah sini, maksudnya motor 1 kat sini, motor 2 yang ini, motor 3 sini dan motor 4 kat sini. Dah jadi tak betul Dia kata sepatutnya motor 1, 2, 3, 4. Ni terbalik, 1, 2, 3, 4. Jadi kalau quad ni nak terbang yang betul, kita kena betulkan balik susun atur motor tu supaya motor 1 sini, 2, 3, 4. Jadi kita ada beberapa cara untuk kita orang kata apa, tukar balik susun atur motor untuk quad ni. Okey, jadi kejap saya patahkan balik pada diagram supaya anda boleh mudah faham. Macam saya kata tadi, ini diagram untuk standard wiring. Jadi kalau kata ini adalah ESC, motor 1 kita akan wirekan pada motor 1 punya pad, motor 2 kita akan wirekan ke motor 2 punya pad lah. 3 wire untuk motor tu. Itu, tapi satu jalan untuk kita swap position tu adalah dengan cara kita sambungkan wire motor ni. Contohnya motor ni kita nak sambungkan pada motor 2. Jadi kita wirekanlah ke sini. Yang ni pula contohnya motor ni kita nak jadikan motor 1, kita wirekan pula ke sini. Jadi itu salah satu jalan cara fizikal, tapi memang saya rasa saya tak pernah nampak lah orang buat wiring cara ni, sebab kita biasanya akan wirekan motor ke ESC secara yang normal, cara yang maksudnya lebih kemas dari segi susunan wiring tu sendiri. So itu salah satu jalan, tapi saya tak recommend. Option kedua juga, kita orang kata pertukaran melalui secara fizikal juga. Motor tu kita control pada flight controller. Jadi sambungan antara flight controller dengan ESC tu pun dia biasanya ada wire lah. Jadi macam contohnya macam ni dia tunjuk untuk ESC ni dia punya wire tu dia kena ada 8. Tapi sebenarnya untuk quad dia perlu hanya 6 lah minimum. Terminal untuk ground, VBAT, motor 1, motor 2, motor 3, motor 4 signal wires. Jadi kalau saya tunjuk orang kata apa, macam saya punya tyro ni, boleh nampak kat sini tu nampak tu wire yang warna hitam, merah, biru, hijau tak. Yang biru, hijau, biru tak, itulah motor signal dia. Jadi salah satu lagi cara kita tukar kedudukan motor adalah dengan cara kita orang kata apa, kita swap signal motor antara flight controller dengan ESC. Jadi contohnya kalau kata kita nak swap motor 1 dan motor 2, jadi apa kita boleh buat, wire yang antara flight controller dengan ESC tu kita swap, wire putih dengan biru ni kita tukar position dia. Itu salah satu cara untuk kita tukar orang kata apa, orientation motor. Dan option yang ketiga dan bagi saya yang paling mudah, dan itulah tutorial yang saya akan tunjukkan malam ni, adalah cara untuk kita orang kata tukar motor orang kata apa, motor position tu hanya menggunakan Betaflight configurator saja. Jadi kita hanya perlu wirekan kita punya
quad macam biasa. Maksudnya kita quadcopter tu kita susun wiring tu secara yang kemas, cara yang betul, dan untuk tukar punya position tu kita hanya perlukan Betaflight configurator. Jadi saya akan gunakan saya akan tunjukkan sini cara mudah, salah satu tips yang saya boleh share lah untuk cara tukar motor configurator. Jadi saya akan masuk ke sistem Betaflight. Macam saya katakan tadi, saya akan gunakan saya punya Mobila 6 sebagai kata demo lah Jadi macam saya katakan tadi, pertama sekali sambung balik, sambung sekali bateri. Okey. Jadi macam saya kata tadi, ini standard standard motor punya position. Saya tunjukkan balik sekali lagi. Motor 1, betul, motor 2, motor 3 dan juga motor 4. Jadi itu kalau dengan terminal macam saya kata tadi, macam saya punya standard quad yang macam ni lah, di mana battery terminal di bahagian belakang. Tapi kalau macam quadcopter saya yang terminal yang belah kanan ni, jadi kita bayangkan jadi macam ni lah. Maksudnya bateri sekarang belah sini Jadi kalau tengok sekarang orientasi ni sepatutnya motor 1 kat sini, motor 2, motor 3, motor 4. Tapi apa yang berlaku adalah sekarang kalau kita kat Betaflight, motor 1 sepatutnya sini. Tapi kalau kita tengok motor 2 yang jalan. Jadi motor 1 ni kan, dia kat sini. Motor 3 jadi motor 1. Jadi ada jalan untuk kita tukar orientasinya. Jadi sebelum tu kita nak tukar configuration tu, kita hanya boleh gunakan Betaflight CLI command Jadi kita boleh masuk ke bahagian CLI. Okey. Dan kita type resource. Okey, resource ni bagi setiap flight controller F4 ke FT ke F7 punya flight controller, setiap orang kata apa tu electronic circuit yang orang kata control quad tu, dia ada dia punya identification tersendiri contohnya macam motor ni, motor 1, motor 2, motor 3, motor 4, dia ada punya identification tersendiri. Motor 1 dia punya identification number is B10, motor 2 BO6, motor 3 BO7, motor 4 BO8. Benda ni kita panggil, sebenarnya kita boleh tukar dia punya identification ni ke position berlainan. Ini yang kita panggil sebagai resource remapping. Benda ni fungsi sebenarnya banyak. Kata kalau kita tahu cara untuk guna resource mapping ni, dapat membantu dalam setengah-setengah situasi. Contohnya mungkin kita ada flight controller yang kita punya kata serial punya soldering pad tu dah rosak. Contohnya kita ada serial RX1 kita nak pakai tapi soldering pad tu dah rosak. Jadi kita boleh ganti RX1 ni jadi kepada serial TX2 contohnya. Jadi kita boleh guna resource mapping. Dalam masa sama macam tadi, kita boleh juga gunakan resource mapping untuk tukar balik motor configuration. Jadi untuk proses tu macam kata tadi, saya dah type ulang balik perkataan type resource dalam orang kata apa CLI, kita buat balik tu. Tapi sebelum kita buat apa-apa, pastikan kita save configuration ni dulu. Macam ni saya tak kacau configuration lain, saya akan save bahagian orang kata resource sajalah. Takut kalau apa-apa berlaku, senang kita nak patah balik jadi saya kata tukarlah nama file ni Mobila 6 backup motor original. Banyak file ni. Okey. So sekarang kita dah save Okey, yang penting sekarang kita tengok balik dekat orang kata apa resource mapping tadi. Okey, macam anda nampak dekat sini, yang penting nak kita tengok adalah motor 1, motor 2, motor 3, motor 4. Jadi macam mana kita nak tukar resource mapping ni? Okey, ini taktik yang saya gunakan. Cara paling mudah, ambil
kertas, buku ke, kertas kosong ke, okey, apa yang kita buat, kita lukiskan macam ESC tadilah. ESC tu kita buat macam ni. Jadi ni kita tahulah sini dia punya bateri kat sini lah. Jadi kita perlu ingat tadi, macam saya kata tadi, motor 1 belah sini, motor 2, motor 3, motor 4. Jadi motor 1 belah sini kan. Okey, kita tengok balik dekat CLI ni. Nampak tu, motor 1 dia punya identification dia adalah B10. Jadi kita type kat sini B10. Okey. Motor 2 B06. B06. Motor 3 B07. B07 dan motor 4 B08. B08. Okey. So yang kata tadi kita dah dapatlah. Ini kalau ikut susunan yang betul Masuk terminal ke bawah. Ini motor 1, motor 2, motor 3, motor 4 dengan dia punya identification dia. B10, B6, B7, B08. Okey, sekarang ni kalau kita nak tukar macam quadcopter yang ni lah. So maksudnya kita dah kena tukar orientasi sebegini. Macam kata macam quadcopter ni lah. Terminal sekarang kat belah sini. Jadi kita boleh tukar orientasi ni secara mudah macam ni. Sekarang ni kita dah tukar ESC kita, orientasi dah jadi kata counterclockwise lawan arah jam sebanyak 90 degrees. Jadi terminal belah sini maksudnya sekarang motor 1 sini, motor 2 sini, motor 3 sini, motor 4 sini. Nampak tu. Jadi sekarang nampak tu. Beza dia kalau tengok balik resource original, motor 1 B10, tapi untuk configuration baru kita, motor 1 kenalah B07. Motor 2 original configuration B06, tapi sekarang kita kena pakai B10. Sama juga motor 3 original configuration B07, tapi untuk configuration baru kita kena pakai B08, dan motor 4 B06. Okey. Jadi untuk tukar tu senang, kita patah balik dekat CLI. Okey, apa kita type adalah, paling tak payah nak type, paling mudah sekali kita just highlight aja ni, copy, paste je kat sini. Okey, motor 1. Okey, sebelum tukar saya just type none sahaja. Okey, sama juga kita freekan resource tadi tu. Saya buat balik motor 2 pun saya type balik none, motor 3 pun tukar none, dan juga motor 4 pun tukar kepada none juga. Okey, kalau kita type balik resource, nampak tu dah tak ada, motor punya resource ni dah tak ada dah kat dalam ni, kosong. Jadi dia dah free. Jadi sekarang apa kita boleh buat adalah kita boleh reset balik ikut itulah diagram yang kita lukis tadi tu. Jadi kalau kita type motor 1 jadi motor 1 sekarang kalau ikut ni, motor 1 adalah B07. Jadi kita type B07. Jadi nampak tu, resource is set to B07. Jadi kita buat untuk motor-motor lain juga. Jadi motor 2 adalah B10. Okey. Lepas tu untuk motor 3 tadi B08, dan juga terakhir sekali motor 4 B06. Motor 4 B06. Okey. So ni dah okey. Kita type balik resource, nak check balik betul ke tidak. So nampak tu motor 1 B07, motor 2 B10, betul. Motor 3 B08 dan motor 4 B06. Okey, so kita dah buat benda tu, kita perlu type save. Save dia akan save configuration ni ke flight controller. Okey, so nanti flight controller akan reboot balik. Okey, so sekarang ni
kita dah reboot balik, kita masuk balik dalam Betaflight. Okey. Kalaulah saya pegang quadcopter ni macam secara normal, kita pergi balik pada bahagian motor tab tadi tu. Okey. Sekarang ni motor 1 dah tengok dah berlainan. Patutnya sini kan. Tengok. Sini yang pusing. Motor 1 pula. Motor 2 patutnya sini. Tapi dah tempat lain juga. Tapi kalau saya pusingkan orientasi ESC saya macam ni, sepertilah quadcopter saya yang ini macam ni. Jadi kalau tengok, kalau saya betul lah remap tadi betul, ni patutnya motor 1 okey. Tu motor 1, ni motor 2, ni motor 3 dan motor 4. Okey, so macam kata itulah cara mudah untuk kita tukar balik susunan atur motor menggunakan Betaflight configurator. Tak payahlah nak kena buat rewiring ke apa semua. Tapi macam kata pastikan bahawa susunan ni adalah bergantung pada orientasi ESC yang kita pasang pada quad kita. Jangan pula ni kalau saya lupa betulkan balik, peninglah saya punya mobil lasik saya ni. Jadi bolehlah saya patah balik untuk tukar balik punya configuration. Tu saya buat kemudian sendirilah. Jadi inilah saya punya perkongsian untuk hari ini. Jadi saya harap tutorial dan tips ini dapat membantu anda sekiranya anda berminat untuk pasang anda punya quad sendiri. Bukan dekat orang kata pasang, malah mungkinlah kalau kata kita dah ada quad pun, contohnya dia rosak ke, crash ke, kita kena tukar parts lain, mungkin dapat membantu. Saya harap saya punya tutorial dapat membantu anda untuk orang kata membetulkan jika terdapat sebarang masalah. Okey, sehingga kita berjumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum.